Well, in fact, I'm very proud to be the first Pashtun, the first Pakistani, and the youngest person to receive this award. Three separate devices. This is one device. And we are calling it iPhone. Today, Apple is going to reinvent the phone. I regard myself as incapable in my lucid moment of making a statement of this character. It is complete. Vedi, che non dora di punto di frescura in noi. In noi, vedi, la trova con un po' al verso su me. Un blanco trova tanti di noi che lo so al Vi kommer ikke på en anden smukke på sæt, og vi ikke lov til at gøre dem til. Vi kommer ikke på nogle store fiskere. Hvor er det, at det er noget, der er fint? Hvor er det, som er fint i min dag?